Nyob zoo na, nyob zoo rau hnub thib ob, hnub thib ob ntawm lub liaj nag hmo peb nrau na. No yog tus kwj hoob loj loj ces muab txhub, muab txhub tag ces ho rov qab muab ua liaj xwb os. Peb Hmoob toj siab ces nyob nyob toj toj siab ces liaj qib qib ntais xwb. Rho cov ntswg liaj, rho tsheb ua, rho neeg ua mas sib txawv tshaj plaws na. Cov no yog neeg ua ob zeg ces tsheb ua muab ua ib zeg, peb zeg ces tsheb muab ua ib zeg na. Ho cov no ces tej zeg tej zeg ib sim tej zeg me me quav, neeg ua. Ces zeg tom tsheb ua tod no ces ob zeg, ho zeg sab saum no ces peb zeg, zeg sab pem no los peb zeg, zeg puag pem ob zeg. Laib yog xyov yog tsawg zeg xwb, ib ob peb plaub tsib, laib rau zeg. Tshuav ib zeg nram no thiab na. Zeg no ces tseem khawb kom tag ua ib zeg loj loj rau nram no thiab. Niag kwj hoob xwb ces muab qhov no rhuav kom phim zeg tom no na. Zeg no mas lawv yeej ua liaj lawm tab sis muab kwj hoob txhub tag ces muab zeg no rhuav kom phim qhov tod, ces muab cov av pem no coj los mus txhub rau nram tus ntswg, coj los ua tus ntswg nram no na. Ob hnub thawv thawv, ob hnub mas thawv thawv xwb, wb ces khwv khwv wb thiab ces wb rho thoob ev roj li uas ib lav kev ces wb rho thoob ev roj, lub tsheb no tsis pais ces tsheb no ua hauj lwm no ces wb rho ob lub thoob 20 li, ib leeg tuaj ib lub xwb mas zaws wb tas tas. Ua liaj mas ua qeeb qeeb tag zog na. Zeg no ces yog zeg uas yuav kawg, tshuav ib zeg nram no ntxiv ces kawg. Tsheb ua mas ntswg loj loj, ntswg tsis me ib yam neeg ua. Kuv coj nej pais saib cov liaj nrau puag pem na. Tej qhov txaij txaij ntswg no ces yog tsheb los ntuj na. Ntswg liaj siab tas zog, liaj qib ntais thiab. Tam no yuav tsaus ntuj lawm twb yuav txog 6 moo no na. Yuav tsaus ntuj os. Hu liaj ces pheej hu no, hu li no ces thiaj qeeb qeeb ua liaj na. Xyoo li khawb kev khawb kwj hoob tej, khawb kev khawb kwj hoob khawb pas ntses mas nws yog av txhob nyob deb deb mas sai diam na. Ho yog ua liaj ces pheej hu no ces kom sib sib txig ces qeeb qeeb na. Peb pais pem ib pliag los seb nws ua puas laib na. Kuv coj sawv daws pais saib cov liaj uas peb ua puag pem los seb, ib pliag peb rov qab los txog seb nws ua puas laib na. Tus kwj hoob ces nyob rau sab saud na. Thaum thawj ces cov liaj no yog tus kwj hoob tej, tus kwj hoob tob tob ntshe txij nkaus tsu tsev li os, laj dav ntawm peb tawm neeg tus kwj hoob no loj thiab tob tiag tiag. Nce ntsug li nce tsis laib li os, pais tom no pais. Wb ces wb rho ob lub thoob no kwv roj na, leej lub ces roj nyob deb deb ces wb rho ob lub no. Leej lub, kuv rho lub, kuv tuaj lub daj, yawg Nkaub ces Nkaub tuaj lub dawb. Rho lub no kwv roj ib lav kev mas thaum wb kwv ntawd tseem nim no tshav tshav ntuj thiab mas wb xa hwm si lawm. Zeg no ces ntswg li loj tshaj plaws no zeg no. Nws tswm qab ntswg no. Tsa siab tas zog. Khawb txhub tus kwj tag ces muaj ces lawv laib liaj ntau kawg li. Zeg no loj tsawv zeg no. Cov khib nyuab hauv ces muab sau, muab sau coj los ua pawg qhov no rau lawv, lwm hnub lawv mam tuaj hlawv lawm. Lwm hnub qhuav tag lawm lawv mam tuaj hlawv. Cov khib nyuab uas nag hmo kuv taw taw qhia sawv daws ntawd. Zeg no mas ua laib zoo nkauj kawg li zeg no. Tag nrho cov liaj no ces zeg no zoo nkauj tshaj plaws no. No ua laib tus ntswg me aiv tsawv zoo nkauj tshaj dua. Zeg pem no ces nim no muaj ib lub qhov dej no yom, lub qhov dej, cov ntws qhov twg los li qhov dej na. Zeg no ces muaj dej. Tab tsam no kuv lub qhov dej twb tus thiab. Zeg no muaj dej na, muaj dej no ces tsheb nqis tsis laib li, av txhub ces tsheb nqis tsis laib li na. Zeg no. Peb ua lub liaj no ces laib nyiaj tsawg na, tsis laib nyiaj ntau na. Rau qhov tias, tau hais tias laib nyiaj tsawg los nws ua uas tag roj ntau na, noj lub sij hawm ntev heev. Phab no ces dej los haus ces nyam nyam ces tsis mus, ces rov qab peg taw tsuj lawv cov liaj no tuaj mus kho hauv dej pem no kom nim no yawm av rau rov qab pem ntub pem no seb dej puas tu no. Ntuj npaum cas los tsis tu, yawm av npaum cas los tsis tu li ces muab xyuas los ces nws xaws puag pem, puag pem hauv hav dej pem los na. Qhov no yog nws muaj nws ib zeg thiab. Tab sis mas av tsis txaus ces khawb. Nws muaj ob zeg no, ib zeg no ib zeg pem tau, qhov muab khawb no, tab sis mas av tsis txaus tom no ces muab zeg no khawb kiag kom sib txig rau zeg loj no. Dej na. Tus hoob. Lawv qhov no mas ua noj roj ntau tshaj plaws thiab noj sij hawm tshaj plaws. Khawb hoob los khawb deb. Tej no ces cov khib nyob hauv no ces xaus pov tag. Khawb hoob los khawb deb. Tej tsag no los khawb siab. Tus tsag hoob no los khawb siab tshaj plaws li. Dej ces twb ntws nto tus hoob no puag nram ne. Thaum thawj mas dej pais hauv no, pais hauv cov liaj tus hoob no puag nram qhov tsheb kaus kaus nrad. Tab sis muab txhub ces muab ua liaj rau lawv lawm ces kom txo tus hoob pem no, thiaj muab txo tus hoob pem no na. Xyov hmo no puas yuav tag lawm. Qhov no ces yog muab av coj los tso txhub qhov no ntxiv kom uas dej los pem los sib zog npuj los txhob pob txheem nram no tuaj mus. Cov liaj txhub av txhub no xwb mas nws ua ua tsheb nqis tsis laib no yog muaj dej no na. Lwm hnub tseem peb cov tsheb laij liaj kiag los yeej nqis nyuaj zog na. Ua qhov no rau puag nrad, ua qhov no rau puag nrad tag ces tseem tshuav sab tim no thiab yom. Tshuav tim lub qab tsev tim no na. Tseem ua ob zeg liaj rau tim lub qab tsev tim no thiab no ces tsam no twb 6 moos ces ntshe xyov ua puas tiav li na. Yog tias yog muab ua kom tiav no tab sis mas ob yug nrad ho yuav pais tsev thiab, ces tshuav niag kwv wb xwb. Tshuav niag kwv wb xwb ces wb ob leeg nyob ces ob niag pais tsev. Ua tau ob hnub thawv thawv qhov no yog tus kawg hoob loj thiab tus kawg hoob tom dhau, noj av loj dhau, noj av ntau dhau ces yawg npaum cas tsis pub li ntag, ua npaum cas tsis pub li ntag. Ua tag rau ces ho tseem los ua liaj kom lawv laib liaj thiab. Qhov no nws khawb sij hawm ntau yom, khawb sij hawm ntau, khawb av ntau thiab hauj lwm ntau thiab hauj lwm nyuaj, tab sis nyiaj yog tsawg tsawg, nyiaj 20 lab, nyiaj 20 lab xwb ces ua no ces peb ua sab uas nram laj qhaib mas yog ua ntau no ces twb ze rau 40 lab na. Rau tias tsheb no noj roj loj thiab, ua tau nag hmo ib hnub ces tag nrho ib kav tham. Ces nim no tag kis no ces twb sam me ntsis thiab, ces twb ua tag nrho kav tham, ob kav tham, ces twb tsis txaus thiab. Wb thiaj laib uas nim no mus nqa ob leeg thoob no, ob leeg thoob nram no tuaj mus kwv roj. Wb kwv tau, wb kwv ob fij, peb fij. Ib thoob no ib thoob yog 20 li, 20 40 60. Wb kwv tau 120 li. 120 li los yog kwv tseem hais tias xyov ntshe tsis txaus ua qhov liaj no thiab, kom wb rov qab mus kwv ntxiv na, sis yuav tsaus ntuj thiab ces kav liam. Lawv lub liaj no yeej ntau kawg thiab tab sis Nim no uas qib qib ntais ces lawv ua cov ntswg tuab dhau, tsis laib nplej rau qhov cov ntswg tuab. Cov ntswg tuab ces tsis laib nplej. Ntsia qhov no puag pem no. Muab piv rau yus tej ces yeej, lawv liaj no yeej ntau heev na, tab sis lawv ua cov ntswg no tuab dhau heev ces zeg me me ces nws tsis laib nplej. Lub no lawv kam hais laib nplej nyuam qhuav yog 30 tawm hnab, 33 hnab, 35 hnab, 33 hnab. Qhov yog muab pawg loj mas tej zaum yuav tau, ntsia lub liaj mas ntxim yuav tau li ntawm 60 tawm 70 hnab, 70 hnab lub liaj. Thaj tsam 70 hnab. Puas tag peb twb ua yuav txog qhov no, tsam no tseem ua no no ne. Ua liaj ces maj mam hu hu ces qab qab tshaj plaws. Nws ua tsuag tag ze no ces nws nqis ze hauv ces ua ze hauv tsuag tag ces mus ua tod. Thaum nws nqis mus no mus nyob hauv ces ua tsis tshua laib zoo nkauj lawm. Nws nqis no hauv ces nws nyob ua hauv ces nws xyov tsis tshua xis los xyov yog nws ploj rau hauv nws tsis pom sab pem no, ces ua tsis tshua laib zoo nkauj lawm. Ho thaum nws tseem nyob saum no ces nws ua laib zoo nkauj kawg. Av lwm, xaj av pov tseg, xaj av pov ze phab nrad. Tam no ces tsaus ntuj lawm cov phooj ywg lauj. Tam no twb yog 6 moos, 6 moos 40. Tsom hauv no zoo nkaus tseem pom kev sis saib mas tsaus ntuj kawg li os. Tsaus ntuj es xyov yuav tseem tshuav ob tog ze tim no thiab xyov yuav ua cas no. Tshuav ob tog ze tim qab tsev tim no thiab os. Tsaus ntuj ces peb yuav pais ua hmo noj. Tsis xav kom tsaus ntuj los cia li tsaus ntuj li lawm. Cov phooj ywg, tsaus ntuj ces yuav coj nej sawv daws txhua leej txhua tus thiaj los koom thiab caum kuv na, los xaus li no xwb os. Kuv tuaj nyob los puag tom qhov tsis muaj xam nyas thiab tsis muaj fais fab ces txhua txhua fais fab thiab tsis muaj xam nyas thiab ces xov tooj los tsis laib xaj ho no. tsis muaj xa nyas ces tsis tau ntsib sawv daws li os. Tau muaj xya yim hnub 10 hnub no li lawm. Khwv tas tas, yuav laib lawv qhov nyiaj los tsis yooj yim kiag. Yuav laib lawv qhov nyiaj los yeej tsis yooj yim kiag na. Khwv nyiaj ces caum nyiaj caum nyob tshaj plaws li. Tsaus ntuj tsaus teb, maub ua. Tseem tshuav ib ze, tshuav ib ze nram hav nrad thiab mas xyov ua thaum twg thiaj tiav lauj. Ze nram hav, ntes rau ze nrad lauj. Tsaus ntuj tsaus teb mas. Khwv nyiaj khwv txiaj mas hauj yoov tsis yooj yim na. Tsaus ntuj lawm cov phooj ywg, peb mam sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo os.